Khoroksa ti project nukhuni hamjakni mangkthei thuyamo. Tei bwsaini mangkthei hingke buphango kotok sorojak. Teisa police te kamini lukurok phai nuk phaika hik sai khorokni ni mangkthei no thuyamo kalaijak. Borokni sago mungsa dukuman mani mari kwrui eba khaiba abono tui buida buthar khana tei sak thaisung da borok theilai khana abono tui lukurokni khao sengmung kasalaijak. Abo haino kaisa patimungni mangpili chini adongni camera o kasakha. O patimung patikha sabrum bukhak steni Monobazar thana o khobjago Purbotakka Tulsi ADC village ni Devendra Kamio Kaladepa ADC village ni Bipin Sardar Kamini Birmohon Tripura ni Pusala Orun Tripura Bini Umor Bishi ni Chichar Bini Logio Purbotakka Tulsi ADC Kamini Devendra Parani Shombu Kumar Tripura ni Busajak Sobita Tripura Bini Umor Bishi ni Chisa Bishiktham Sikang Borok Nukhung Khalaimani Thwijana Sobita Tripura Salni Sikang Bwsaino Talangai Bufani Nogo Thangmani Tini Aichugo Bufani Nogo Sobita Tripura ni Mangkthei Thuyamo Kalaijak Khalaimankha tei Bwsai Orun Tripura ni Mangkthei Buphango kotok sorojak khalai nukha thwijana Sobita Tripura ni nukhungni borok rok obo haino hwnai saka bufa Shombu Kumar Tripura apatimungno saimanei amchaini lukurok phaiui obo hainogui Monobazar thanao koktuma rohorka koktuma manmani ulo Monobazar thanani police rok dati dati no aichugo phai sok paikha thwijana Orun Tripura ni bufatei bufayung songbo Shombu Kumar Tripura ni nogo wanalaijagui sok pailaikha Monobazar thanani police thwijana Orun Tripura ni bufatei bufayung tei amchaini lukurok tei thwijana Sobita Tripura ni kami borok rokbo jotono nukha kaini mangkthei no kwrwngsa thuyamo kalaijak Monobazar thanani police phaiui jotoni bwskango no kainui mangkthei no nainai mani ulo nukha borokni sago mungsa dukuman mani mari kwrui abono tui police rokbo wanalaijak baikha amchaini lukurokni bisingo sengmung kasajak thwijana Orun Tripura ni mangkthei kebono sayaui tamoni bagui tubui phaijak khana aro teibo sengmung kasakha tongmungno mangkthei no tubui phaikha hingke bahaike thuyamni bwskango toniyaui tei babaisa phaisingo tonijak khana tamoni hingke Sobita Tripura ni mangkthei no bwskango nugui amchaini lukurok tei police rokni khao sengmung kasalaikha tongmungno mangkthei no phatani tubui phaikha hingke bwskango se toninani nangmani abono tui lukurokni bisingo kok banglaimani nukjakha thwijana Orun Tripura ni bufatei bufayung song palkhe kok silchamani bini bwtatai bubasini bisingo mungsa kok banglaimani jingjal kwrui hinui borokni kok silchamung wngkha thwijana Orun Tripura tomung kotok soroui thika hingke bo bahaike thuyamo sok paikhana abo bo thuyamni ulta phaisingo patimungno tui police rokno kaham khe naifilnani bagui kobokha thwijana Orun Tripura ni nukhungni borok tei amchaini lukurok